Sergio, ven. ¿De qué tamaño otra vez? Hace calor. ¿Qué va a comer? Arroz y frijoles. ¿Sumerge, no? No, era sumerge. Sacamos arriba, que queda todo el cuerpo. Dale para atrás al suelo. Se le da el cuerpito entero, ¿no? Por una cabeza, ¿no? Así no traga tanto pelo como se limpia. Toma. Se está leyendo una mía, tenemos que hacer un trabajo de Ya sentadita. Esa ya le está gritando.